Hello guys, ngo okolo nolu kindung ebo pora. Ngo dung siro train station sé. Aipé lomdo gídíla gípanam pikang Guwahati pé. Karon dokko émmílo ngokké medical lok interview akodak. Train lo gíl gídung, kabegé dubo pora nolu. Séré ngolu rokom kabo. Ngolu Rongia sopé takbo. Supak ngolu sa pani títobo, tínggélam ngolu supak sé ayo aru supak sokké gílen pabom nidubo. Aru ngokké sirok interview dé ailangka émna nolu airupé Isor mé sinti bilangka aru kal dutoka. Ngolu Rongiang soroki ludolo aidané kangkanoné dhuniyané train ko kabektolu alo diyané ko kangkanopé rongiontung. Koyakla manam ngolu paharam kayon kayon na aru kangkan kangkan né ising amíngém holo aipé ansing kandak sémpé ngolu kayon na gídung. Sarakama ngok video sém kala nolu aipé kapo kamílo like comment ko bibilangka aru video sém katíl dulang ngo okokkom kapé kapé iyeji nolum dekhai tíl duye aru sarakama roi.